Horasma namar Minggu Sadarion. Minggu Sadarion Imam Margoar Minggu Letare. Topik ni mingguta Jahoba mangalehon aik hangoluan. Alanita puji matuhata marhite endesian nomor 17 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jalamarolop-olop mida ibana sudehamu ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu ale akana marsak roha mida ibana na sailaon. Las dorohaku di akana mandok tu ahu, beta hita manopot bagas ni Jahoba. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu padomuhon jolma dohot debata. Upuji hami goarmi, jala hudok kami mauliate tuho, ala ni saluhut na binahenmi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong na tinaonmu, dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami,
Jala asa tubuh di hami hapor seaon na sitong, jala asa maroha haholongan hami, huhut mandok mauliate tuho, asa olo hami mangihuton ho, rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus diho matama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleleng-leleng na. Amen. Tapuji Tuhata marhite endesian buku ende nomor 125 ayat 1 dohot ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Dia do lapatan nii ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mandobo hepeng nidongan jolma, manang mambahen bisuk-bisuk, mangalasupon boniaga, ikon si pagandaon ni rohatta do arta nidongan, jala siramototon. Ima patik ni debata, tapangido magogo tu debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Tapuji Tuhata marhite endesian nomor 171 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti madosata,
martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, jala ama para siroha. Ndang lomoro hammi dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna. Asa mangolu ibana, ido dipangido roham. Alani iumbahen dipangido hami. Sai sundati matorutorum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Humoko pita, gabe dosa do ibana na so tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Tapuji Tuhata marhite endesian buku ende nomor 110 ayat sada dohot ayat 2. Turpuk epistel di mingguta sadarion, imana dienet sian Johannes bindu opat, mamuka sian ayat opat, sahatu ayat 10 opat, tajahama marsikat soring. Songonondo hatani Tuhata. Alai ikon boluson nado luat Samaria. Alai yadong madisi sumur ni si Jakob. Jadi di bahen naung loja Yesus sian pardalanan, hundul ma ibana di lambung ni sumuri, tar di hosniari mai. Ainung ngalaho akasisean nai tuhuta manuhor bohal. Dungi ninna Yesus mamangalusi ibana. Out di botoho basa-basa di debata. Jala out di tandaho na mangido aik inumon sianho. Rao loho mangido tu ibana. Dungi lehonon na matuho aik na mangulu. Tung umbal gamaho asa oputa si Jakob na mga lehon sumuron di hami,
ibana do manginum siani dohot anak konna rodi pinahanna. Alai na manginum aek silehonoki na sotu pamauas bei rodi sa leleng-leleng na. Ayanggo aek silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana na mabaor sahat rodi hangoluan si sa leleng-leleng na. Ima hata ni debata. Martuado akan natumangihon hata ni debata jalanau peopsa. Amen. Tapuji Tuhata marhite endesian nomor 830 sada ayat sada dohot ayat tulu. Tindakon mahaporsiaw tai, songon na hinatindakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangulu dosogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Marendema Kor Sektor Bethlehem.
Tabege matikting namasa di Huriata di Bagasan Saminggon. Tikting AKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu 30 Maret 2025. Sada Romawi Tikting Maragam. Sada Namandohoti Ulaon Pakobosian Huria. Namandohoti aka kegiatan dohot Pakobosion di Huria Nasaminggon. Torobna A. Kebaktian Minggu 844 halak. B. Partangyangan 200 siapulu sada halak. C. Sermon kategorial 100 pitu halak. 2. Sermon Manang PA bulanan kategorial. A. Sermon Manang PA seksi perempuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 April 2025 pukul 16 WIB Maringanan di Gunung Paulus. B. PA Pemuda di Patupa di tanggal 5 April 2025 pukul 10 sia 30 WIB Maringanan di Gedung Paulus. C. Sermon Maturia di Patupa di hari Minggu 6 April 2025 pukul 10 sia 30 WIB Maringanan di Gedung Paulus. Pinangido Asasude Akka anggota dohot seksi di bidang Maturia, dohot Akka koordinator musik di Akka Punguan Asaro mandohoti sermoni. Tolu Sekolah Minggu Ceria di hari Sabtu tanggal 5 April 2025 pukul 6 WIB Maringanan di alun-alun Kota Depok di Patupa Huriado melalui seksi sekolah minggu kegiatan bulan ceria. Nani dohotan ni anak kota sekolah minggu horong kelas 3 4 5 SD. Alani pinangidoma asa didaftar akan natoras anak kota nanaing dohot wacarai. 4. Pelean khusus Saguhati Minggu 6 April 2025 pukul 6 WIB pukul sia WIB dohot pukul 10 walu WIB papunggu pelean khusus di bagasan amplop dohita Ima Saguhati Sintua na pensiun Ima Sintua M Boru Simatupang tapasahat ma tujolo dung sidung pelean paduahon sidung jamita. 5. Pertemuan par guru malua dohot natoras di hari Minggu 6 April 2025 pukul 10 sada WIB dung sidung par mingguan Maringanan di Gerejaon di Patupado pertemuan par guru malua dohot natoras. Pinangido tu par guru malua dohot natoras asaro mandohoti pertemuani tepat waktu. Onom janji iman pembangunan. Tapa botohon ma janji iman pembangunan melalui Sintua Parmani Manang sektor daftar nang pambotohon janji iman pembangunan boi tajaha ditikting nang ditongos tu WAG BHD. Pitu bunga altar. Bunga altar mingguan Ima persembahan sian keluarga Sintua Desiregar Boru Simanjuntak. Maulia tema di Pasar Huria Tunasida. Walu tikting ruas nak tambah. Mamuka minggu sadarion gabe ruas ni Huriata mah keluarga Nyonya Sihombing Trinita Revika Boru Munte SH rap dohot sada ianakon nasida roh sian gereja HKBP Duren Sawit. Sonari nasida tinggal di Jalan Lensung Raya nomor 51 Abadi Jaya masuk sektor Walu Hermon. Dung sidung tiktingon pinangido matu nasida ro tujolo lau patandahon keluarga nasida. Sia ruas namonding. Di hari Sabtu tanggal 20 sia Maret 2025 Nunga Jumolo Marujungolu Inata Sintua Nyonya Simorangkir AB Boru Huta Barat sian sektor 10 Nazaret tup umur 84 tahun di Patupado Parmingguan di rumah duka Jalan Arjuna Sada nomor 5 pukul 10 WIB Managoton
nani ulohon amang pendeta M storul dohot sintua sektor. Tabuan ma ditanyangta asa tumibu terapul sude keluarga. 2 Romawi titing parhepengon. Saldo ni huria di bagasan mingguon 20 Maret 2025. Huria godangna 10 juta 512.300 rupiah. Pusat 5.684.174 rupiah. Diakoni sosial 45.020.010 rupiah. Pembangunan kosong transitoria 1.070.000 rupiah. Saya di pasu-pasu tuatama akapeliani nang ulaon di huriaon bain sangap di guarna jalalasni roha dihita ruasna. Aka tikting naso jinahaon boy mata jaha di warta nang satu hita. Songoni masa nitikting di hiureta di bagasan nasa mingguan. Mau lihat ya. Untuk keluarga Horas, Shalom, Amang Inang, Nang Pe Boya Umar Bahasa Batak, namun mohon izin perkenalan dengan bahasa Indonesia ya. Perkenalkan, saya Nyonya Sihombing Nita Borumunte, dan ini boru saya Alexandria Sihombing, kelas 5 SD. Kami resmi menjadi jemaat baru di gereja ini, pindah dari HKBP Durensawit Jakarta Timur. Tinggal kami di Jalan Lesung Raya, sehingga tergabung dalam sektor 8 Hermon. Terima kasih Amang Inang, kami sudah diterima baik di gereja ini dan senang beribadah bersama Amang dan Inang di sini, dan mohon doa dan bimbingannya supaya bisa kenal lebih baik dan bisa beribadah bersama di dalam kasih. Demikian perkenalan singkat kami. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mariate. Tapuji matuhata marhite endesian nomor 712 ayat sada dohot diudutna huhut papungu pelean. Oh,
bata na sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, turpuk jamita di Minggu Letare Sadarion, imana nienet sian opat Musa bidu 20 sada, ayat 10 sahat tu ayat 20. Laos tapai hut-ihutma. Dungi borhatma hala Israel siani jala marsaro di Obed. Dungi borhat Muse nasida sian Obed jala marsaro di bona ni dolo abarim di halongonan. Todong ni Moab tukan habicaran. Borhat Muse nasida siani jala marsaro martopihon sungai Zeret. Borhat Muse nasida siani jala marsaro di bari-bai sungai Arnon na mardalan di halongonan. Na marharoroan sian partalpahan ni hala Amori. Ai Arnon ido parbolatan ni Moab. Di holak-kolang ni Moab dohot Amori. Alanido umbaen tersurat di bagasan buku parporangan ni Jahoba mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon aka sungai ni Arnon. Tole Muse hapuasan ni aka sungai aka nama baor tukan inganan Ar. Jala Madiori di partalpahan ni Moab. Borhat Muse nasida siani tu ber ima sumuri nanidok ni Jahoba tu Musa. Papunguma bangsoi asa au mangalehon aik inumon tu nasida. Ujuima diendehon hala Israel hatani Edeon. Bicat maho ale sumur. Marede taripar mahamu. Ima sumur na hinali ni aka iduk. Na saut ni dukur ni halak na sangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon. Marhite sian aka tukot nasidai tahe. Dungi borhat Muse nasida sian halongonan tu matana. Jalasian matana tu Nahaliel. Jalasian Nahaliel tu Bamot. Jalasian Bamot turura na di ladang ni Moab na patodong dohot pucu ni Pisga. Panatapan tukan halongonan. Ido yanggo sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mingguta margoar Minggu Letare. Letare ima marlas niroha mahamu. Jalaido guar ni mingguta. Di jauhon hita marlas niroha. Jala mulo tapai hut-ihut naking sude endeta dari lagu yang pertama itu mengisahkan atau berisikan tanda sukacita. Ahado si halasonon rohata. Ahado nasomal nagabe si halasonon ni rohata. Molo godang arta, portibi, boy mambaen las ni roha. Jangan dong respon. Oke. Ala dokter BG kayaknya agak-agak ragu mengatakan bahwa itu membuat sukacita. Manang molo berhasil ulauta. Tong do boy kan? Oke. Molo malua hita sian paru kilon. Boy. Boha taringo tulas ni rohani halak bata. Las roha di halak bata molo gabe. Mamora. Dohot sangap. Boy do hagabeon hamoraon dohor hasangaponi mangalehon las niroha. Molo marojahan tu hapor syaun di Tuhan Yesus. Alai sebaliknya amang inang
Boido mambuan hapor suhon. Molo pamakeon na dang marojahan tu hapor siaon. Ido kan? Molo diarahon guarni minggutta sadarion ima marletare marlas niroha. Nanidokna ima marlas niroha hita ala diasihi. Ala dipalua Tuhani hita sian uhum dosa. Dohot sian hamagoan. Ahama las niroha si pasahaton ni jami taon di minggu letarion. Nanaing dohonon sa sitongna ringkasna ima las marohata molo porsia hita debatado mual haroruan ni hanguluan di hita. Domutusido na pinasahat ni nagabetema di jamitata sadarion debatado mual ni aek hanguluan. Tuhan itu adalah sumber air kehidupan. Molo dido aek, kalau dikatakan air, ido sada sian kebutuhan pokok ni nasa na mangolu di portibion. Aikido sada unsur na mambahen mangolu jolma, mangolu sosuanan, dohot pahat-pahanan. Enang tanoipe, dang boy mangalehon hangoluan, molo soadong aek. Molo soadong aek, dang mangolu jolma, dang mangolu sosuanan, dohot pahan-pahanan. Diturpukon di patorang songon dia perdalanan dohot pengalaman ni bangsa Israel, dohot inganan paradianan nasida saat tutano Moab. Didot naking dungi tari parman nasida tu sungai Jordan laho tutano Kanaan. Molo tabereng di son idaon di hatorangan diturpukon hira nalam hatok bangso Israel mardalan ala nunga lam jonok benasida tutano Kanaan ima tanah perjanjian yang Tuhan janjikan bagi mereka. Mulu taida perdalanan bangsoi andorang sosahat do penasida di Obed sasitongna tunggajang do perdalanan nasida jalagok paru kilon buasa gok paru kilon ala hatakangon ni rohana sida do. Alai ati pesongoni saitong do nasida ditugu-tugu marhite picak-picang manang teguran sian debata. Di boto debata do aha nagabe kebutuhan ni bangsoi ima aek. Jala di parade debata do di nasida marlobi-lobi aek asa unang say marungutungut bangsoi. Molo na say laon say marungutungut do bangsoi andorang so dilehon debata tu nasida aek. Taboto do ahana masa dinasida tikisahat dinasida di sadahuta naridok Meriba. Ketika itu mereka sampai di situ tidak ada air dirasa pahit dan mereka bersungut-sungut kepada Musa dan mereka mengatakan demikian. Tungagon mahami mate di Mesir daripada di tempat ini. Alai diturpukon di patorang dang marungutungut be bangsoi. Alani pitor di lehon debata ma aek tu bangsoi andorang somar marungutungut nasida. Di patorang diturpukon huasoni debata do mandongani bangsona mamolus aka sungai di Arnon. Dohot di holak-kolang ni wilayah ni bangsa Moab dohot Amori. Tabereng naking di ayat 10 tolu 1 ayat 15. Jalanunga sahat nasida makaliangi tano Edom. Nasoboi gangguon manang hahuaan nasida. Manang marmusu nasida do pak bangsoi. Ala pinopan ni si Esau do nahot di hutai. Jalanunga sahat bangsoi di tano Moab. Alai dangadong sada bangso pe na manggugai bangso Israel ditikis tahat nasida di huta Moab. Nakpe sasitong nabuy do aka musu nasida mangambati perdalanan nasida tutano Kanaan. Alai dang di loas di bata aka musu nasida mangambati perdalanan ni bangsona. Sianon taida unduk bangsoi tu paretan ni debata asa unang marmusu nasida dohot hala Moab.
alanido ikon marsaro berkemah nasida di bari bani sungai Arnon. Donok kontano ni hala Amori manang di holak kolang ni Moab dohot Amori. Di pasu-pasu debata bangsona na marsaro di Obed imana gabet turpukta sadarion. Hata Obed marlapatan botol tempat minum. Nah patuduhon ala disido nasida mangisi aka inganan panginuman nasida. Dohot aik asa adong kebutuhan nasida saleleng piga-piga ari di pardalanan nasida. Damang dainang di patorang di turpuk tahun di pasu-pasu debata muse bangsona dung marsaro nasida di ber. Ima sumur na nidok ni Jehovah tu si Musa. Asalehonon na aek tu bangsona. Hata ber dison marlapatan sumur manang mata air mual. Jala memang di patorang di si saleleng di pardalanan nasida dang adong marungut-ungut bangsoi. Di bagasan asini rohani debata di buan debata manasida tu sada mual. Naboi papuason bangsoi manginum aek nasian tangan ni debata. Ima na patuduhon nunga marsiajar bangsoi paimahon di bagasan pakirimon dohot serep ni roha. Di pangurupio ni debata na mangalehon aek tu nasida. Nasopola ikon marungut-ungut nasida paimahon pangurupion ni debata. Dang di pangido nasida dope aeki alai nunga di parade debata aek tu nasida. Nomor lapatan ikon porsia nasida tu debata nani ida jala di parade debatado akan perlu di ngolu nasida. Nakpe so di pangido nasida dope jaladang marungut-ungut nasida. Huriana hina holongan marsiajar mahita dang alana ikon marungut-ungut hita asaga bedilehon debata kebutuhan ta si ganup ari. Dang ungut-ungut tai na mambayan gabe tergerak marohani debata mangalehon kebutuhan ni ngolutta si ganup ari. Justru dang dihalo mohon debata ungut-ungut. Dihagigihon debata do akan asai marungut-ungut. Ala maralo doi tu pangalaho haserepon di roha. Hasabamun dohot habengeton ni roha ima sasitong na dihalo mohon ni debata. Justru parungut-unguton boy do mambuan jea tu hita. Ala gabedang fokus hita pasahaton persoalan na taadopi tu debata. Ujungna gabelam dau hita sian debata jala tarsulat ditu akka dalan na sohasea. Tapar siajari masian turpukon asa toktong hita marpos ni roha doho di bagasan serep ni roha tu debata. Mangadopi manang hape na masa. Fokus mangido tu debata molotung maul pehas susaan dohot aka pergumulan na taadopi di ngoluta si ganup ari. Dang dope dipangido na sida aek sian debata alai nunga didok debata tu si Musa. Papungu mabangsoi asa au mangalehon aek inumon nasida. Onma tadana umbotoan debata di kebutuhan ni bangsona. Sian bangsona sadiri jala toktong di sarihon debata aka kebutuhan ni bangsona. Hata ni debata mangalehon jaminan tu hita na di sarihon debata kebutuhan ni jolmai ganup ari. So naking molo tapayhut-ihut ende na pinasahat ni sektor sia ya. Toktong marlas ni roha. Atipe adong parukilon dang terganggu haporsyaw nasida laho mandok moliate tu debata. Jala tong doi naneng dohonon tu hita. Anorang somasa na dibaritahon iturpukon molo adong masa halongangan di patupa debata di pardalanan ni bangso Israel alani ungut-ungut dohot parhorsihan saya dibahen bangso ido guar ni ingana ni hombar tu bocir ni hama masa ni halongangan ni isara molo didok meriba laho bahen paningotan buasa masa halongangan ni alai di sonari di terpukon
bahen paningotan, halongangan, dang be songoni di patupan nasida. Alai direspon nasida, diabadihon nasida do, marhite ende puji-pujian tu debata. Laho marningot halongangan nabinahe ni debata di nasida. Mardonokon di ber, namangalehon aek namar buhal-buhal sian sumur. Turpukon paingoton asa taingot taboto mandok mauliate tu debata. Di bagasan las niroha, marhite ende puji-pujian. Jalatong turpukon paingoton hita, selehonon ni debata do aek hanguluan di hita marbuhal-buhal. Molo pos rohata di ibana. Jalata pangido di bagasan serep niroha. Makirim hita di bagasan habengeton dohot hasabamom ni roha. Totu saya tapangido do tu debata akana tahirim di nguluta. Alai memang dang pitor hira tukang sulap debata pasahatoni tu hita. Alai di pasahat doi hombar tu tikini debata. Alani neng matoktong hot hapor siauta tu debata maniok hatana. Jala toktong hita mardalan di dalan natama na hombar tulomoni rohani debata. Molo peneng mamora hita, molo peneng naeng marjabatan, naeng ma siat dalan nasitong, siat dalan natama. Molo dilehon debata tu hita aik hanguluan, naeng ma tau kaprohata, manjakon aik hanguluani, ima Tuhan Yesus Kristus di bagasan ngolutta. Jala taloas ma mangula Tuhan Yesus di bagasan ngolutta. Molo taloas Tuhan Yesus mangula marbuhal-buhal di ngolutta, totu martabba-tabba do pasu-pasu namasa di ngolutta. Lam margogo mahita mangadopi akan namasa. Las niroha dohot arsak niroha. Lam marpakirimon mahita paimahon sakap na dengga nana yang pasato ni debata di ngulutta. Jala ido nana yang berengota siang tutpukon sesuai dohot tema na adong dihita Tuhan sumber kehidupan. Jahuba mangalehon aek hanguluan. Tapuka marohata majalo Tuhan Yesus Kristus songon aek hanguluan. Jala taboto do halak nang majalo aek hanguluan tari dado di pambahenanna. Sadana neng dohonon tu hita amang inang sonari di seksi remaja. Seksi remaja pada saat ini sedang mencari remaja-remaja yang mau ikut ambil bagian di dalam pelayanan di gereja. Pemain musik, ya, gitar, bass, musik. Dia ada remaja, enggak ada remaja di sini ya. Gitar, bass, ya, drum, dan PPT ya, ya itu. Tasosoi ma akayana kota asa ambil bagian. Alai memang syaratnya adalah dia mau sungguh-sungguh melayani Tuhan dan melayani pendeta. Tetapi mau membuka hatinya untuk ikut ambil pelayanan untuk Tuhan. Jala olo diajari. Intinya harus mau diajari. Intinya harus mau dikasih tahu supaya bisa lebih berkembang. Jalan aing ma hita sude parsidohot di bagasan pelayanan. Molosonari memang dimohonkan supaya yana kota remaja ambil bagian hita do mamboto yana kota. Jalata sosoi mana sida asa olo ikut ambil bagian di dalam pelayanan. Alana sasitongna halak nau majalo aik hanguluan nasian Tuhani pasti rindu untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Dan salah satunya adalah ikut ambil bagian di dalam pelayanan. Jala
Pelayanani laho mamuji Tuhani dok. Mulo naking didok diturpukon taringot tu hala Israel. Setelah mereka hampir memasuki tanah Kanaan, ahana di Bahen Nasida, ketika Tuhan memberikan air yang banyak kepada mereka, mereka bersuka cita. Mereka memuji Tuhan karena perbuatan Tuhan yang luar biasa di dalam kehidupan mereka. Mereka tidak lagi bersungut-sungut seperti hari-hari sebelumnya. Menjelang mereka masuk ke tanah Kanaan, mereka mengucap syukur kepada Tuhan melalui puji-pujian. Karena mereka sudah merasakan betapa besar kasih Tuhan yang mengiringi perjalanan kehidupan mereka. Soksongoni hita, naung madai dengan bahasa ni Tuhan di nguluta siapari. Naing mahita toktong mamuji pasangap guarni debata, marhite nabui tabain tu ibana. Boitong marhite pujian, manang marhite aha nabui talehon tu Tuhani. Marhite parsidohot hita patupahon aka ulaw na denggan di humaliang hita. Molosonari tabereng konsentrasi ni huriata taringot tu pembangunan ni perbaikan beberapa tempat dari gedung gereja ini, itu juga merupakan tanda kita sudah menerima aik hanguluan sian Tuhan debata. Kita ikut ambil bagian di dalamnya. Tidak perlu bersungut-sungut tentang hal ini, tetapi hal ini adalah tentang bagaimana aku mau memberikan partisipasiku untuk memuliakan Tuhan. Dan itulah yang mau disuarakan tong tuhita di Minggu Letare. Bukti kita bersuka cita, bukti kita mengucap syukur kepada Tuhan adalah ambil bagian di dalam setiap kegiatan ataupun pelayanan nanaing patupaon ni huriata. Naing ma hatani Tuhan naung dipasahat tuhita gabe aek hanguluan di ngulutta. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na maringanan di bono gijang mandok muliate hami tu adopanmu ale Tuhan alani asi dohot holong ni roham na toktong mandongani ngulunami. Tuhan debata nunga depatol has hatami tutunga-tunga nami pargugui mahami asa margugu patupahon hatami di ngulunami siapari. Tuhan debata tong dong kami marningot di piga-piga ruas ni huriam na di bagasan parsahiton dalam proses pemulihan. Tongdo buanon nami ima yanakon nami Mikaela boru si bagariang. Soksongoni nyonya silitonga boru siahaan sian sektor 2. Soksongoni nyonya tambunan boru nainggolan sian sektor 2. Soksongoni nyonya manurung boru purba sian sektor 2 Betania. Asahoma ale Tuhan mangalehon hamalumon di Nasida. Asa diari-ari naneng roboi hami rap marpungu mamuji pasangap guarmu di parminggon nami. Soksongoni tong do hami marningot di ruas ni huriam natong madalani rawat jalan ima inang sintuasi marmata boru siregar sektor 7 dohot inang situa LE manurung boru sinaga sian sektor 6. Soksongoni amang B pasaribu sian sektor 2 Betania. Tuhan debata di potohodo duka cita na huadopi hami sadarion. Ima inang sintua simorangkir boru huta barat sian sektor 10. Na nau di Jouho sian tonga-tonga nami. Tuhan debata lehon mahami penghiburan, penguatan. Tarlumobi keluarga besar Simorangkir, dohot keluarga besar Huta Barat. Parguguima sude keluarga asam margugu madalani duka cita na diadopi Nasida Sonari. Soksongoni direncana keluarga nanaeng mambuan ina namion tu peristirahatan na sementara
di ari naneng ro pasu-pasu ma ale Tuhan asa sude boy mardalan dohot dengan jala tau sangap di goarmu. Tuhan debata tong dohami marningot di aka pelayanan naneng patupon nami di Huriam HKBP Depok 2. Saya homa ale Tuhan nama masu-masu sude aka pelayanan ni kabe ujian di goarmu. Tong dohami marningot di piga-piga keluarga ruas ni Huriam na mengadakan perjalanan liburan asa homa toktong na mamasu-masu perdalanan nasida laho tu aka keluarga nasida. Sok songoni Tuhan marningot kami tu pamareta nami na tertinggi satu na terendah asaho mamasu-masu nasida mangalehon habisuhon di nasida asaboi tarpatupa hadameon di bangso namion tarlumobi di kota namion. Mau lihat male Tuhan di pasat hami matangi yangon holan mangasaon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Tapuji matuhatta marhite ende nomor 714 jala tapasahat peliata. Amen.
martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Kupa saat hami masyan na lihon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uab na hucus di jolom, pasu may jalaramoti, asahu para siak kami pilihanon, patimbulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saot malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Sandame jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan debata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala dipasaor honma damena tutodim. Amin.